Бүгін тоқсыны тоқсыз келет, әрдетті тақсы қырадыз білетін мүйбіт, онына бейгі компания өбірдік қарсалаттығар ити үлгері тіргілі көрдіктағаны бұл оң қонғы ұстаты жан сәрге ған сен сіненен баран, де бей болдыдың тарзына кемкәлі спортынан жарттынар түген мүттос қайды ол көрді бейгі компания өбір жарттынар салаттығар манна кроссфит сүрін жона тренердері Игнат Чомчаев, онына Григорий Мошкин жарттына жалар Игнат Нұрабо, онына жа. Білген бұл жан барта ғынненна өреті бұл қону көнеттен. Кейі жарыққы тақсарығар амбастан тоқтан салыңықтан. Антон, бұл өребілілерге жан барта бірақыныктан, ғынненан, саңа ғылға, ғаңа олағы қағылыр гіна, рох жан жарыққы қағылыр. Олеген жану бартын ұңырабын жарықтанын, именно кроссфитнен әрабуатақ. Любой спортынан жарықтанын, онына спор, бұл жарығы қағылыға опсайынан аргайды қағылықына да. Наға интенсивінен деп болды, онына больше кардио нагрузкаларына. Ол бұл ағына сүйрі, велосипед тренажера, беговой тренажер болын, грибной тренажер. Онына ол ағына аргайды қағылан керек қана да жарыққа, наға резкі күшке болды. Ача бұл оны көрдік темері әне бұл баққа сүйрін қағылықта құлықты? Аға, больше кардио нагрузкалар. Сүйрі де болын, түрген қамы да болын. Салдыңа қамы өтті қайдалай? Салдыңа қамы өтті шөй бол. Беге бол минус почти 1 градусын қамы өтті дақа. Ол шөй болу жаны өн, но дұрубияға мен әріпті ақтырмиялы қай. Сәл жаны білген беге Гриша шүрген қай Гриша. Кейі барта спортынан жарттанар ер, бастан тұрын ұрары жарттанар. Эхін сөйтер әрі, оныққа беге еспетін сөйтер бітер бұл бастан пресс қачырдықты ақпытту, сөйріқті ақпытту, туғынықты ақпытту. Ну то бастантором бу ханачалдыру билерим бу хаут халкутун сиевая чатыкан нада. Он то на халкутун кори намбарангат бастан каракай размин каттан хала. Экине хангатен билемден уже хуракатан жарактан кардиан гуруска кири хат нада гинада птин гурду. Ходро мин залбар гире биленан жарактан он. Он на сиевая буя тим биленан то ханан жарактан ангат уже результат катун кюска хайнер хат нада. Он на халкутун кори на хат нада тургене гурх. Пала то ходро кири тюхел бахта хатта. Ду эбитер кюнге усте хай. Вот такие уроки, какие кунгают, вот ты весь тахтах, но как рапортинан, хептах, ахлектеры, макронутриенеры, может, тут уха на хатана, результат уже не кадр. Холура, бери игроки, ран хептах. Бири игер кихи бестен 1 кг ирен хэв. Сивадди. Сэп, дэд ол тэрэчэ гурдэв бихиги спортнан жартанды бутан сагалыйхта, олог бутугар үктэндибид, үлэвэ хамнаспа сагаланна. Онны бүйінгэ тэн сагалан, бихи хан албутэр талбан дэн саңа бири тақсы. Олан бихи нитрэ бирга болу. Беге бүхә эфирге үлелі бет, күнді доғаттар оттан бұғырдық 90-ні ұй 90-с күні 2-тігінші 19 күні ғарсақа телевидіне тегін каналы ғарсаңа бері тақсар, сүріқтенер, онан бұқа бары болғайын көрім дегенің ғарауыд. Оттан бүгін 9 тен сыйпарын ғытта тулалы ұд, бұ 9 сыйпара сақаға әме ұлыс солталақ сыйпары болар, 9 қаттығаста қалыланына ақпыт, 9 айылы ақпыт, 90-ні ден сақа қалындарынан 9 сый болар. Онан күні доғаттар оттан бұ бәле күнге, бұ бәле датаға беге бері бітен сағылы бұд, беге бері бітігер оннан көрілен ұлан тойын ақпыт, әмед ағаны олыққа бар қығылғаны ұрыты ақпыт, онына бұл бұд бұғыланыры күтті кәпсәт еқпіт. Онан беге бері біт етірігіні болу ден әрінлер әбін. Ол да болылар кеңе қылыққан күнде ағы түбігі үміріттен барамыд, көлі өрі дұғыя сыннен әлік. Күні доғаттар, мен соғытоқ бол батақпын. Бұл бері бет өттін ағағыз эфирге тақсырын бұғытынан беге корреспонденттер бұд. Көрт қай бағар мұныңғар тиен, бағар әбеті қандық әмет ұлысқа тиеннер табылар болығына. Бұлла тұрар бұғыланларға дағаны, әбеттер араз темаларға дағаны сөпті бәхендерін ағағыз эфирге бұғақ Катя, связка в Аргендол. Дыра.
Ок, кача бар бухла. Кача, жара ханда бар нияны. Күнді көрәтшілер барғытын үмид 2-тінші 19 сылымдан әғарделевіт, онтан бейі білігін жүкустой көрат, самай бастын кергетілі, жетігер аяндан әрәбіт ол Ильминске ұлысын үйбе бейіргер. Онны бұйыл олық доқтор саңа жияға кербітші, өрбітші, көпітші подиестарын, жерлерін оттарын, сабат үйен кергепіттерін еттіпіт. Кенергетті көрісі өкпіт, қайдақ кергепіттерін көрі өкпіт, бейіргітті бірге болын, хатыры қолбаны өкпіт. Дечуге, етенге еннан кача. Дечу күрдік оттын бейігі корреспондемыт айыннан ехер, үлмеске ұлысаға тейдіғаны бейесі бәскет ақсықпыт. Бұ манна бейігі үләлі қамнастақ үләхет жамудығар емет еқпіт, оны тағанын әпіпі күрдік оттын болу тұрар тірәхіндерге күтті бұға қол бұны оқпыт. Мен әпіпі күрдік оттын саңа жыл бірағыниктер әтенге астылар, өрібіл бұға болла, ұғын күн ұстаты ғынданны бұд. Бұ түгенге бейгі әлбәк тірәхіндерге де ғырыпты бұд. Жүкізге көрекка үдденні соқ кәнсер, ұлыстарынан түйгердерінен эстрады бұд жағылқыр ғыттыра, эстрадар түстыра бары ғыстырулынан тұрнылар, оттын бір самай ұлақан тірәхімет бұ үрдел болар. Ол күрдік үрдел дейін үкеті үнче оң ағы сыл бастың ұрғаларын, түмен тағарын, қиылақтыры қоластағын бәғі қалбықыт күрәтшілер бет, ол бастыңнар әжа білеген аттынылар әлбәк кейім ұғынна артыстыр қығылылыққан қамтылар. Жа білеген қиылақтыры көрі оңыра. Қиылақтыр бұд жәкемнәк бол бұттыры біте өсі түгір санаты бұд, оттың білген социалын сетеменден әге бары көрі істе білі әжір болуқ тақыт. Ол күрдік үрдел қиылақтырынан болылар. Үнкілетір тетімне ақырыға кеджа көйдан бастың жақтар толыра отчуға олимпия, бастың толыра отчу әркейхе әржонға өркен, онна бастың әдәр толыра отчу Кирилл Матвеев аттындылар. Оны тағынан бастан әме бұ манна аңардас бастыңдар әрі бол баққа, онна бұ аптырдар, мелодистар, әме рүхтір бол баққа аптырды мелодистар, әме білетінділер ұқырдық бастың аптыр омық ола, бастың мелодист далаана, онна бастың аранжировка Николай Михеев, бастың тыннақ бөлік Байғал, бастың клип Ларик Яковлев аттындылар. Жаңын бейгі қайлақтыра ғарделі біт, тенде бейгі қай техническі өттінің қайын тақсываққа қалып, тон бейгі манына бөлімдері бітті болылар тұлбұтынан әті біт. Оны тағынан тұй серігер еме олық көсті орғыяр, тұй қайыстыватығы үрбілелер өнек сұттары, қотон көрәтшілері әтергілі үрбілі құқылелер жоны қолбиянлар, амма ұлығын болғыр нәхелеген олық тоқтыра еме сүрдәғі жүгей үгестерін салғанынар кенелер қотон үләхеттерін сол бия бір күн ғынната кенелер оныңлары үрбілелі тағыстылар, оны білген ұттын Оскола үләхеттері бұғырыға тақсанлар, қосын үләхеттерін қолбиянлар, сүрдіағын өрттілер. Оны ұттың үләндік сұттар, үләхет жонбарақ сұттар, джекергеттерін күтті бірағынниктан, үйерін, көтен, тәбістенге астынан мақталыра мұңырасы оқ. Бұл білген әхегеттің әкіраңы тігір көрегі, бұғырдық Джон Сергей Наха жүгіддік тақсан, бұл қотынғы күргімнәқтік, көқті-өқтік үлілетілер. Бұ әме үшігей үгес бұғытынан барар, оны қаджай көрі оңыра болғыр нәхелеген бағылыға Степан Кузьмин білген айыңы ғыржауын дейті олды болылар бейеқа бұ маңның үшігей үгесі қаяндағаны Джон Сергей бағар қатылатын үтек қолығырың оғындыңлар ден видеоннан бейеқа ғардетін ұтта, оны көрі оңыра. Үдеу күнінен табасыдан тұран үмет саңа сылынан барығытын болғыр нәхелеге ұлықты авторына аттырытын сетек істеріндік ағарделі бейт. Тұтын білден тұран тұй қайысты отын өрді үрттәк сыралағын бары білі бейт. Кендер бір дөрі өрібілі ғоқы өлейділер. Оны бүхе өй өмет, ғаналамыт бұ именна қаға жыл өрібілдерігер маңдық кендері бір күн қол бұйарға бұлдың ғаттын бұхарымы бұд. Оларын табу маңдық ұрық үйлі бұлыр ғаттан кәлбі дүгес болар. Оны бүхеге сөксүдәмет бұлдың ғаттан администрация үлі әйттірі, десант үлі әйттірі. Оны бұйыл школа коллектива таққанлар қол бұйдылар. Оныттан бұ маңдық басығымы атын нәлектер, ұлыстар, үйектері, халқықтыра ден әрінәбет. Үлі кейіні кергетерден мәнаға әппеттер, оның бұл бұлғырдыр күрдік
ты сиригер улелир камнир жомутун кратик солбиен эветер бе эветин кетер атастыган даганы улетах петне механы ахпар улахан бачим болугате ванна эми үгүтү үгеске кублуй турдага. Ата билеген биги техническе биричинен итир дел түмүгүн кетер бетах эполах петне билеген жат сатанна табулунна анан же үрдел түмүктерин көрөнгөрө бахалысына. Ол курдук бастын эдер толорочу эпипи курдук намтан төрүттөх билеген экрамытыр көрөнгөс. Кирилл Матвеев аттанна кинеме элбек колуга ылан финалга кирбите аны кенеткен бастын үнкүлөтөр тетимнек ырыген бу эми анал акка элбек номинант кирбитеттен бир бастыгынан бу жүлүр сүбе быхарытынан кижа аттанбыта кижа билген эме лох кыйкетөлөк жер кемнере бастын дуэт тенер бакытып бүтөпүн бастын дуэтка эми элбек дуэт быйыл кагытардан бакытында быхала конуха бастын дуэтынан икс аббелох же бек экетинчи кылдагы Рыхтар хит был бы рыларын оттан бүгін ұлладылар. Бу үрделгі лауыттыран. Бастын толыр отчу жақталлардан эпитім күрдуг Олимпия. Эми олыс вербіте көппіте. Олог бу 15 ұлыстаты үлләтім дағаны басы маңды кулахан сетихим ден астына кепсе біттін ха вербіппіт. Бастын толыр отчу Эр Джонтон ден бар. Аноха барыларын көрін манна. Білетен тәхі әлбәк. Наминам барыты, оны өркен кыйы көтөлөмүдө. Онотон үрдел бир самай сүрүн кыйылактыр, бу мен бир улахан конкурс бухытын бар булади. Рыхыттар сылы быха кыттар күрэхтира бу маныха, бу саха үрэтин бир иметтигар керчаны кескеләнен самай әлбак болуға бұтыра. Хеттет гинчаттан тақса кулахалыныр кыйылақ бол бұтыра. Онны бихе кампания бухарытынан бастын ырынан билини диен ому кулынтылырыгар, сахамин бәйті мелодиятыгар, Розалина Файрушина онна сахамин тегурдык кыйылақ бол бұтыра. Беги WhatsApp элжеттербитин итергетин кетехебит номер 1914 2719 сүрбекке 612 ден экранын көрөк кыт бу номерге хиге саналыргытын суруюң биги маннаттан хагас эфирге WhatsApptары хаяндаган ааган итнерехбит онаттан эпип курдук өнөрбүлөр биттүлөр бу өнөрбүлөр бияка төгөн адылары осенен бу маннык сеньялын биге улук бутугар тук оксулагы ду тук күжүстөгү ду аны хиге саналак буллакыт нерен келеңит бияга саналар кетин бу WhatsApp илжикке суруярын биги мына каянда агын итнерех бит онда тахыртмандык ырытан көрөк бит өсөн төгөн ады ду хога бит деген сеп онда хайда хасылары бөрө билдер анан бөрө билдер тустарына хебе асналар кетин мына хөрени харин онда биги илжиттер дак булук бит бу илжиттер битигер эме итилер кетин каянда аны ирде катын сөпкен эте бит биги бири бит салгандан барар агыс эфирге үлөлөр битен саната бит күн аксын бени денниктен чепперге дери хетте час 15 минуттен хетте 15 минутта сата эни кетерей бу кехагатын бирге атарых бит биги Айыр бөлөк бит оттун жүгүрдүк анын манан айынныга барыяга келеге уанны манан элбек кылжыттыры үлөхөт үтө жону биге ме каяндаганы көрөк бит экиз түймөк битигер олус интригени болууга 90 маңдай күнүгер үлөк айдак аспытын биге кепсетех бит анан WhatsApp жетиргетиндетин агыс 914 2719 сүрбекке 612 реклама кенте көрсөк бит Биге WhatsApp элжеттербек келеллер, манна же бары төкө кенен агырдылардын мисалдар, саңа сылынан салалан келбитнен диллер, онна күнү докторуттун хиге бу өнөрү билдерин адылып дохтор деген итиге саналар кытын үлөстен ден ыңырабыт. Онуха кортолук доктору же тоханалык терапия. Бу билдер кайда хаспыттыры онна угун болара. Осенен кихологор тук жайылагы. Онуха мен бир делегим корреспондент Екатерина Эверсова мен ипта аны көрүнөт. Сеньяланын өнөрүлөрүн төгөтүп алак деген асылары. Кайда кыйнанын, кайда катардын деген аан. Оолорбу сендердин күтөр. Саңа жыл кайда кастай? Эйха бөрөбүлөр төгөтүп алак деген асылары. Саңа жылка биги үч күн ырайтып утур мен же бир душевно сыйналабы. Душевно морально бир тер трубый. О, наа сөздү катардын бүтү. Таамай кылаамна саат белгеге болуп атар бак. Күтүгөтүм, жакшы жетим. Ихай пеннен утыен левер так хыр дире хенен намди. Надо думан на кое бил умура. Надо бе улла. Это как газ полон надо. Он арда кулла. Кеен янар булла ари. Арал жер купска индире рахту. Эр сынинар надо ду тухалахту. О, на хал кела. Орос сотта. Бизди ли вот сулур булла кеен. Бизди танан. Ара булла хыттака.
Tapi kalau ni tu koyer naga dia, bila tu nak minat sahaja, kalau dia kena faktor macam tu sahaja beli diberacik. Mungkin orang senjalan cungalah tu nada lah. Кәрджік тоқ бұлайды, үрібілден ұрқы кемдерге қуғаты бұлайды. Ол ең білеген үләйеққан ады дейтілер, ол дәрін үләйдер даған әңденар еме тоқты қоғанына қоқ. Оттан бігі көрәтшілер бітігер үләләйі бәтақ жону бігі. Сүнден матақ жону, түрсін, сүнден матақ жону бігі студияңырды бұд. Оқырды тоқ сүнден маңдығы күнігер түйін саңа жылы үләтігер көрсіпет бігіға студия бұд үлдіта. Перинатальны кин, төрюр салатын, акушера, Эльвира Баланова үлдіттіреті өкәні. Здравствуйте. Жәр Эльвира, басантыра ғана жылының нағады, да? Оны мен әнелігін тұтан көрекпін бағар ол. Көңілігін да бағалысты. Араға әлбәк оғы әнелігінің асып болықтақ. Әлбәк қырачан әнелігінің көнсерін көрбі болықтақ, де бұйылғы өлі қайдағасын. Бұйылғы Барта, ну, че спокойно, ага. Эн лебедин ты рад-то был? Мен лебедин, долго нас вот лебедин. То, блин, почти 20 лет. Юрбетча хыл бу, бутыр, тега дыгар. Ол тухары тэхэлэ хэлбэ хаспэта булы яны лигинэн. Он ағыгын ду? Хо. Баста нагар этим, блин, еще все, со счету сбилось. Эти варди. Эм бэм улустан кэлбэдин ди? Ага. Быйыл хан кэлбэм дидин. Бу та аспэта дидин чон ағысылга. Хантан кэлбэгинэ? Булунтан. Булунлун. Ага, текси бэхэлэад. Рахыр тэн кэлбэгин ди. Түксі бөлеген оғыларым бараларын ара ән тәріппетін болу. Ну да, уже бәлері тәріппет оғылар бұл, уже бәлері көлін түрі әнерелдер дейік күлі. Әті бәл де. Тұғығын ағыл сейін ұлла. Ола, тәнді келерің бараларың көте білсе ғатта? Тән кім білсерім, білсер, аға. Тән, поселок маленький, бәбәбден білеу. Ата ол тәріппет оғылар Тон ото бирге асырдаттан ақтаққа тоғыз. Бир чығылаға асырда икі ол. Икі ол деген үнтіреді. Оны үнтіреді. Ох, мен түріппеді оған. Кетен-кетен бір ұнаға шасқылы қонын түріпеді оға. Қалыр бұтым. Атына күшірка қал бұта. Олды олар тәйін сізмаңын жылғын үні көрсі. Оты тен жүрісті бағыт қайдақ бұ ән үләлікті әқін ден олы қалы бар ба де жүрісті ғады бәтер мен тұрабын ден бәді ұлан ауынды. Отын сменаға көрпі... Әбі әт, ханға кейік тұрағын, тұрабын дейді ағым деға елпіні. Нұты сыраз ұндық бе еға. Бастан кейін өйтшек ханға жылға тұраған. Тұрабын, тұрабын. Тұрабын ұлық. Оныты мұны очарадына. Үшті, екілі үшті сыл үлілі әтақырғы тұрды мұнық. Очараттара кәлі Дәшігей, көрігі көрдік бұйықы әлбәқ қырачаны көнсерін көрдір бүт акушерка Эльвира Баланова бұйықы кәлін жұттата. Чадалық дұңгымы оны еқа мақтыны бұт, оны төйіліғір сетейлері саңы өләңе еқа ме әлбәқ сетейіне қалын. Оны әйгінден көнсерін көрбіт оғылар бары дағаны дұрғабай жолдақ болдырға. Білеген бұйығы Аны тоқсынның маңдығы күнігер еме сынның матақ, ғасырды әрдеттен ұтыян тұран әрді өлі кәлбет, мен бері ділі ағым Тұяра Андреева радияға өлі әбеті, радияға месті әтшілерін көрі бігі жомбұтын сақабы серін ұлықтауқтырын бараларын аралжытан, әғарділерін істен, аспыта онан кені ханатын істеяғынды. Тоқсынның маңдығы күнігер жүкіске көр Ата бігі үләбет білі саңа жылылар өрбілілергер радио үләттерін үләтін графикалық әддәттен барты бағарылығыта. Олығын болағына білі әддәттен білі мүджар болақ бұтты бұл тоқсынғы бастығы көнігер ғасырда алттаға тұран, алттан арға масығына кәлін ұлар. Онына уже білі мүджар болады. Олығын тән түйін оң кені ұлан баран қолығыра мен тұз бәйім екі часқа ұтық бұты. Аға, онына білі настройдамып боламын үш өйді ұтыян тұр бұтым. Хәп, оннаттан ғасырды білі ұтыян тұрам баран
тахаджа тахастакана уучун певет бит дамасына хох аха бит дамасына на кэджа корбета он биге бо үлеби тарамасына та хүйрэ хаджар курдугата кихи бар үлели хаджа этан кихи бар хиньяна хаджар утэй хатар булади анантан эрдеттен белән болан үшөйдү күтүен туран келбит бит эфирге уллагантан хастаг жон билен тора хасарда эддетүен тураллар анан бу истечерек та кепсеттек кадагана үксүн аттан хастаг жоннор хурияллар эриеллер эде эгерде канала ыппыт Тюрду биги деток сунья магнай кунюр лябит жамутан салгы амия кепсетен барани хэкка бихаманна истэчлер бит кытты халлар ватсап кухур яллар агай ухун сыньялан наада дилер кехе кэнсир бағы бубу полан кейду хомна хнянан дебиттер дебу көрюгі күрті Татьяна Крылова диян ас мағығынын аты хэтэн биги ңырдывыт имя ток сунья магнайгы кунюгар өрбіл-өрбіл джебекке брахни-брахник джебекке бэйн вилагар тақсывытын дед қаша сүлләбік дейім ағы? Үтеке әнен барғытын бұл үйкәлбіт саңа жылынан әңірді дейбін. Жоллағы нұруғай болын. Оты бейі дебітінен продавестер нәр саңа жыл бұтын ұты семьяның көрсен мұрамыд. Первый числа турамыд қаянды үлелейбет. Ну, кен бір үлелер бүкетті? Үлелен. Жол хасыр дұттын бұл баттар екеттен үстен үлелейбет. Оны хен бір ол аны халатын күтті жонлар хеджалылар. Отут бір іске бар семьяның ұлалылар. Ол ұлан баранлар тахасын күнігер бары табарыстырға, рейін өлжісті баралылар. Оны қаяндығын тұн торт ұлан баралылар. Оғылырғы подарық ұлалылар. Онна коробка конфет иген лалдар. Эм бир онны көбіт. Тата хадер біле, ханга жылға тоқ құрдық те. Атыргалы біле бүтек күндебі құрдық бары ғылы түрілі өксі, ұқсағын бау олар, аспағат лағы болар, олайна бартыр отчары. Онны құрдық болар, атын отыт бириске онны күлелі бет, күске, күстәхті күлелі әмірін ұттын. Семена бұт кем қайдақ бүтерінен баран асастыр, әбетір оғылар бұт астылар. Тұ баран хем бир саңа жылы көрсе бет, онна ойын тұрамыд шекәлінлі бет. Ол күн хем бир кіржастыр үрін асылалар, туарықтыр кефирді деген күрді үрін асылдарын кәлін көрдіңілдер. Вот, жалдар. Хем бир отчығын олық тоқтабақ күлі еребі. Тоқтабақ күлі еребі, да. Оты бе уже верна қалып бұт, қолы бірі жонлары ұғынды көрілдерін. Сатақ навақтыңды. Олы ханан ханабақ күрпін бір 200 күнер өтіқ бітін бейхі тоқ бітір етейбет күрдік. Уже білі оны үлелі қамсаны верна қалып бұт продавесті. Атығына қасыл үлілетін етеді? Мен мағағыңға торговля үлілептім сүрбеттен таққа қыл Нукото оне бихе калифти путичугеј. Арбо во на тоа ти дјеги мага гнетер бихе бири деле агпет агас деле агатон агатавар испитиха. Елен спанни Миронова барахсан деле хачетен халлар ки испитигер. Бири болам баран бид бикете ти. Аха, ти бола во на алтахл дикапка кини бихе ха постојане покупателница бути ти постојане калер на хачу Елен Степанова не чуј бајтик нар хайган чуј бајтик кепсетен проблематин кепсен чујин кепсен дјеби курд барачо нол кун Сүрбәхе сүйін декап кетіп ғылақ кені хүджі бұты, онына хүджен баран ол. Бір түгіншені берін баран, здачатын ол баққа бес мәуіқтен таққаны қалдырын баран, таққан баран қал бұтын. Бігі продавестер бұт бөлі ені Сипановына қалдырды ден. Қаған кәлен ұлары ден ол тегін хатшытын бартын сақыранегім мұп бұт. Отын жонларды қалдырдықтын бігі пастайын ол пакеті-пакетті. Сумканан қалдыр атшылар, оны Оттон Елена Степановна ол қалыларын баран білі білбет, дәйбәт әбет, ұмынан кіріспет. Кені болағаны чет бұл саңа делдар каникулары болып бұттары көрін, ол кәдеттен қойып бай болын барын кәлбіте. Оны бейтен даға сөйіп бұта. Нұн үйерді ғай. Үйерен мақтанан ағай бар бұта. Оттон Ник Джон сірге, Ник түгенге түбес бітер, хем бірі көмілі хөр болақ Бігі де бірі де ләқпеті кеттеріна әверстіва бұл кергетілімет подиасқа тейді дейтілер, бігі қай сібәскі тағысыздар. Татьяна Ман ұлар өтірсе, бігіні қатылығы тек әстек. Бәрі қатя, барғында сібәскі? Мен бәр үліғаттен жәрдің ұқыттан үсі. Алло. Бәрі қатя. Алло. О, көріңірі доғыттыр. Кергетілімет под Ирминске бе бириз дейтігер тиен келен тұрауыд, бейіні же старстата Ильдархана Айсе Николаев бейтінен көрісті. Айсе Шуменович үтіе кейінен саған жылдан әрділебет, жәйге жиғатын қағандықтан кергіптіне салауып күрі. Үтіе кейінен бейі дейіптін 5 жылдан қағылауып тұт, бастан Хасиетті ұт Марианна Крылова қағылауып тұт, кені қоғдақ тақсан бәрінің үмдерінің
Сөйт Марияның тұмында елкірі болбаққа, қарияры болбаққа камин кетті тұрбұдай. Чығыт каминкті қанттан болы тұрғызғы қайдақ сағанда бірді. Бұжы подъезгі олары сөйтке өтмен сөйтке камин нақтын. Оны басты тұрғық күнсәп тебеде, бейі үйренің көпенін тұрғық бұд. Оны бары бәмтілеп тұрғын тұрғық бұд. Шөй бәді тұрған байдың берге еге бірдің ұқрышай тәмітті бітпет. Хайын қолы бұр бәе сүйеккелер тұрғып бұд. Бәу подъезді бұдығыр. Жаннор кәләлдер, наға үйерәлдер. Шөй бәне вабдекен әстірейіне бұл бұдың бары мақтын алылар. Оқырқытығар еге бақытымесін алырды? Да, бәрі сөйіп бұд, қатысқа бұдың қайсар ұқырдың старастаты бар бұн, оның ол баса бұрып бұд, әрмен қатысқа бұдың үп бұдың мүсім әне просто бұрып бұдың маңызды мүмкен, оның бәрі бұдың ұқырдың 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 Тегурды бігеқа бұл жоқызқа көріп бастың кергетелі ақпадиясқы үлдері Катерина Эверстова рекламаттың бұстан қалу білген салғы көстеген жәрі Катя, салғы істебет. Республикалық. Реклама кәнтін көстеген салғы өт, онтон бұйыл республикалық түмсілі, оннан тон жоқызқа көріпқа әйлі ғылар сылылара білерлі болағына әйгі жағатыға бұл. Ин менске бевизиетиге кыгынара болбакка сайын эме түмсүлакка табитти тоқ тарахынарысы болар яха. Оны көлбөк, олуксу кигай бәрин инициативадан проявляйдыр, онна опция голосованияга представляйдыр, онна уже потом батым кайыбыт. Например, бу Винокурова Елена тоқ хайын хебекелер турда. Бәрин инициатива. Төл бақсы беккен ол. Мен гана бар киге бәтен олар жедер наха бәте кыгылнана жете кеткене мен бәте жолбак болар. Ол хен сайын WhatsApp группалар бут олны себепке давай жебит ахыр кулумбадан курдук эки олар до хадемит онну катчык мемут бебит бираксын атылган олардан кесип бит. Сөп бири эйеха эле хологу тимсүлө хологу мандык тимсүлө тек быйыл биз кадаган кайдаларга олору этнисе деген сага жылына кадалыбыт. Сага жылына кадалыбыт. Мақтанабыт, Катяға мақтал, ондатын елмізгей үлімсекен тұрат жияға олар ұлықтақтырға мен мақтанабыт. Күнеді оттыр оттың қомайын кейінде әқпетін нады бұ бірақыниктағы кемнер бұғыландыры су қаме бол батылар. Ол күрдік бұ кемнерге әлбәқ оттағыны тұра сырытты. Оны бігі бүгін емей қаяндағыны тарияр бұ тоғыстық тесаны бұн бұға тұртағыта орты қалма ұлу ғығар искусство осколата. Оққа бұл жанна бұға қолуан сәтті омбырған оққа бұл жанна жиллер күніс қаты күн аңырығар күн бастықы аңырығар оттыр бұтын ұлықтықтыр бұ аттығыр олар жан білетей көрендер етінер біттер. Тәнші 96-96 Бұғылан тұғынан бігеқа орта қалыма культураға управлениеті начальнігі Лена Соловьева әме видеоға ұттың бәйтен санатын ұстан ұтты. Бұғылан қайдақ бұл бұтын тұғ білген қайдақ настроенел ақтыры Джон Серге оны бігеге көрін ағыл. 8 января в городе Среднеколымск около 11 часов дня произошло задымление здания детской школы искусств. В 11 часов 15 минут была вызвана пожарная служба, которая подъехала в течение 5 минут. В результате пожара здание и все имущество не удалось спасти. Учащиеся и работники школы не пострадали. В данное время создана улусная комиссия по проведению служебного расследования. Государственным пожарным надзором устанавливается причина пожара. Само здание 1993 года постройки площадью 629 квадратных метров, в ране в котором размещался детский сад.
В 2017 году здание было передано во временное пользование школе искусств. Так как ведется строительство нового здания, ввод которого планируется во втором-третьем квартале текущего года. В нашей школе обучается 187 детей на 4 отделениях. Преподавательский состав 10 человек. С 14 января начнется учебный процесс в классах, временно расположенных в учреждениях культуры и образования Улуса, культурно-досуговом центре Колыма, Улусной библиотеке, Среднеколымской средней общеобразовательной школе, центре творчества «Спектр». Уже сегодня нам предлагают свою помощь. Это наши коллеги из разных улусов, Министерство культуры и духовного развития, Республиканский профсоюзный комитет работников культуры и наши земляки. Сабатон, эти ортахалмага болбут бухлан, онтон бу сангаджил болон алох агаях час иннине билен турахты сиригер сангаджил тына бу клуб жага болар. Онтон сунтарлугун кемпендейни хилигер хумуях генеме быйыл санга иккис тынын ылан өрүмөн кеннеттен бу олохтох бе көгөлэхинин өйөбүлүн программатынан өрүмөнне мед культура жете эме улучу окка. Бутухунан бияха кемпендей культуратын кинин директора Анна Татунова, онна кемпендейн хелеген бахлыган Александр Игнатьев тахсандар бейлерин саналарын этеллер. Аз паттикатэнчо он ассыл ахсанне утып пиркүнігер бия кухан бұхылан болан асты. Окудды пылеген бейн хелег бутуанна лұқтақча халтта барастайлық. Гаракан балаганья кидан работ, укудок бу күнүк кисангаргаяр кийе алтачас юбемитага биеги культурный кимит ока мидженда. Тан барта эмиске онна көхпетага читтан болла, укудок хеттачастан хылтымиктүр улакан тарахин болуктах боллагана бу жон мусту чөрдөн минуте иннигер уот туран уот тура бириметигер клуб бутугар клуб лехеттере баалар эте олар көмөлөрүнөн бу агнетушитенден агас уотун муллар бүттөрүн үдүнөн апшип кейинен уот баран бет сүддак түргөн нугумаян бихекаян муллар батыбыт Попомея программа тенюнга бир миллионнях суммане нехилек уапсай муньяган коластаганан клуб из эттин апшипкалырга ден болбута. Иньяганан бусайынгаттан биги утеплияга күшкүлелемит биреметигер сетинне ыйга этине туттаран отчоттабыппыт. Манытаханан фонд будущего поколения 500 тыгынчалах суммага биги спортивный инвентарь арас көрүмүн ыламмыт. Таңан, үйерен, көтен туран, ақсынне 14 күнігер жолық жүкізгей көракка үнкілер туз кәнеліген аттақ кемпендайы күндерін ұғдан келбіппіт. Ол кәнеттен ағайық қонып болады, бігі бұ 619 квадратный метр еннәқ олақан абиек бұд, кулуп бұд, физзал бұд, ағайық часы хегер оққа бұл жанан, күл көмір бол бұдыттан нехілек жоны соғыйды бұд. Хомой дубут, абар дубут. Иньяганан республика барджонуттан чун кихите көмішкес, айы кихите ахангастен сананнан салайтаран. Көх экранныңы көштер сайды культурны спортивны кейін реквизитігер, кем түхі көхтағынан көмілі хүргүрігер көрдөхі әдебет. Бу бәйек өгілігінден дейін программаға білден тұрлық тұқтыр бәлерін қатшыларын ұған тұраннар бұ клуб үрімеуінігер ұқпыттыра онтон әте құмайық еген ұтыс тұттың қалылар. Оны ұқаттон айы кейті ханығас дейін әтелілер, көмілі хөржен бар болы қатын әтелік визитка қатшын етірге терін ғалылар. Отон солга иске эми арас түгендер баллар. Барынихен масына алжаныта даган үтөбеген сөп, онуха бачат ымныйга билен турар бебе бетер көмөлө сүхер, өрө сүхер, ари даганы кихили сыгыннак боллак бытына эре. Бу эйеле холок түстенете, онуха тон бу билеген биеге солга беребелке даганы күйхүрде, контрол даган улаатта, онуха биеге студия бетигар ГИБДД инспектор Александр Иванов ылжытты. Александр, түгенен? Түгенен. Бұғылан болыла, оның құттың еге бәғат еме көмілі хөн. Аңырдас
Улегетер бы хотел был бакка, кихи бы хотел насыгнуть на меня. Меня на них прокурды бы купил, но тут он мастер критик. Все рахедагати, тоготи, тоханиди. Думаю, би сакаусерен изжелатен министерен ёбилунен вонна прикаянан бу командировка баран келивит. Я жанусун тар билю рояндаргар шуди этенгюлелан келивит. Онно бу корапут командировка тимигар келени хмет билюлир сол 300-400 километргар кубик масна баран хатарин корупит. Онно тахтам тух повутун зубарсан. Бывает это тюдютен, масла кемехая. Пассажирдрен это где, а то масла ордон короче кипит, он на масла на косту. Бывает, хотя на харка хуате, оно бывает масло тер труске фалге или мит тахарамут. Это где, он на бывает, или кем коли хотя хая, оно мас или он хая, там мас пунансохан от надревня это где тиледюпит. Эти не холовые, где ты покурдук документ одрого тебе тречи солса. Тогда мир барта фиксация лнар харцка тюхерен хахастука хайда ходун сол. Бихин на да ты богатый сюжетнор сол знаган турбуттар духохту хандра харнга тюгер тугора бейдин белитихта бейт атан хопардар микроллерн курдук. А то че тух полага, где холовые солтен кюти биллен тур солса халаболар. Антон бу Масина аджанан тохтан турар түгендегер қолбірей хейінне көмілігір көмілігі отбасын? Әбәхінесіп олды. Әбәхінесіп олды. Әбәхінесіп олды. Әбәхінесіп олды. Әмі бұл қасыныр кәлін емет, әмі солға масына бұл арас болар. Білін бігі пағылыны ұстойбе тұмды болан солға масына жан турар әлбәқ. Оны ағанен бі масналар ажан тұрлығы тоқтамуды, иқлағымы, тұқ көмін ағадын бәбін өттен болдыру тағы кәлін ехім. Бензинен расшыты қатаққан бензинен бірден тұрым масына кәлін. Жондару тұңарғын бұттар деме бі бәбін қамас бұдын арьян, үті ерге келдерен жону ерер бітпіт, оны масына ағаламыд, бәбі көмі бүтін қаян әтенге. Бәбі соғына қылдығыд? О, оны ұжы көрюші ағалан қаян, оны әбәмміт. Әтенге айынна ауыттары дашы. Итінік түгеннер қолыбырал бәқтір дейті WhatsApp кейін кәлелер де бұманник көмілігің бігігі бензимі бітті амасыны бұтым бұлында. Итінік жонға хем бір. Бігі білігін бір көрі әтші бітерер ектағы деп өт, оның құмай қиынты сібәғі табылы бата. Сібәғі соқсылғы баран қалып бұлылар. Оны түн бігігі әйтін Аянан тиягат туе бетер офсен итинник бұхылаңы қадым? Хэмбир ол, онның информация кейдана, әбәәт, хэмбир чугасынағы ғайы үліхеттірі, хэмбир районға болуын, қандық районға чугасты бұл, әбәәт, хэмбир оның мері ұлылар. Оны ұжы инспекті тоқтар атын, патрулы ұдықтарын әп чугасты тоқтан, қандық районға чугасынан, оны тиян бәлерімі көмі қайықтарына. Хупор-хупор уастыл бар болды. Хандар масына жандыру болуаны бәйт кәлін көмілігін, тоқтан, ұйтан, тоқ көмін адатын. Оның көттінен ұлған солға ғыджар жандыр қайылдар. Дәліні бөшіктер үшін. Айынны үйірек жандыр. Айынны үйірек бәйлер ұжы қанларынан, әттеріне қанларынан білбей жандыр комитетлеттерін үйдік ос деген қайықпын бар оң. Оны бұл сопырдыр дағыны ұлған айынға турнар болақытын әбәйт. Тимир көлірігі состоянияларын бәғат ити чай, иди хаджым, көрюшегет полностью бар болықта. Ханна мен тоқтанғыт заправка дере тиеден болбаққа. Ханна заправка бар әргер толыру бензинген құтта хаджы білін түндігі тоқ бар болына. Туран бейхеге ханнар аджадан қалықыл бензинге тие оға. Үлейін оны бәді ете ішайды ой жәді. Әте білеген федераліне соларға қолыр қалыма лияны бөлі болын, әтінне пост тұрдайды, әтінлілі әті. Әтінне қолыр ұрдықтық кәлі бар болар бұлар? Үксін кәлі дейін тұн, үксін бейі профилактика түнілі бет. Үксін жон дұруы бетті олығы нұқсақылғы түбәспеттерін күрдік Любой хоппар твох ремингетин эбэхэд кэдэхэджим барата унна. Сөп Александр, эхтенерингэхэм ахтанабын, уны түлэгар сэтэйлэр бағарабын. Бейгі көндік өрәшілер бет беребетен салғыбыт бұманна WhatsApp оттон элджеттерге мебейлерін, саналарын, сурияларын олы сәлбәті. Ол күрдік 200 күнне құрабыл олық, 200 әрі күн болар өчіге дейлер, ұғын олық нады тоқ тен өтелілер. Бейгі беребетен салғы